จ้ะเรื่องเจียมันต่อเมันต่อยืงดำมันสมรักสันไหนอ่านมวยเรื่องเตี้ยสันต์จ้ะแล้วมาเรื่องเตี้ยสันจ้ะเนี่ยลูกมีนเดิมซาสไรสปอนมาเนี่ยจังบอกสตรีมาเนี่ยยกสายกอสปอนโดยยกสายกอมีออกมวยตำลังเตอร์บ้านบ้าเรื่องนี้เราได้บ้ามีในทากอดจีเนี่ยลูกมีหายดำมีสบายหายนอกจากจังบอกขี้เตียนนั่งหายทางเดินซาจะยังลุกลุ่นจ้ะประกอบบ้องทองก็ได้จ้ะเนี่ยดูมีมันเนี่ยจังบอกสตรีมันสายกอสปอนโดยยกสายกอมีออกมวยดำลังเติมมัดเติมชอลาวแล้วนำเรียนมามวยนำมาเพย์ปรับปีนิตี้การปิดง่ายดับปีใครปิดการชั่งปีก่อนดับปรับปีเนิบซ่าสไลสพอนกรองสไลสพอนจะลงกรดได้จังบ่าวมีชมูเนี่ยสวรรค์เรียเพชรไลดับปรับปีชั่งมุกระบอลุนิบซ่าสไลสพอนรวมแล้วผมใบสังกัดเตรียมผลลีกรองสไลสพอนตามสมเด็จจุลนครูชมูเนี่ยสวรรค์เรียบานในดังท่ามุนการให้มีสเปรย์เนี่ยได้มาสกอตัสยันอันเป็นอายุประมาณ40ชั่วโมงมาละเต็งใส่กอมีมวยมวยใส่จะต้องถุงบนนั่งคือมวยดำลังให้เนปยกใส่กอเอากันเหมือนสลับตายชุนสงสัยบ้านมันล้อมโดใส่กอมีลักษณะดูเคลียร์ครั้งมกสตรีชุนสงสัยนุปรับท่ามันเต็งวิ่งก็ประกอบใส่กอเอาวิ่งบานจับร้องก็ยกตุ๊กน้ำตุ่มเมียอ๋อจ้ะนี่ใจกะเตะนี่เป็นใจกะเตะเพราะฉันเจอเกตโดโดยแหละขนาดหาหรือบ้านหรือไอ้นั่นคือใส่โดนไปตายอันนี้คือแหละขนาดเป็นใจกะเตะเกตได้เลยฮะจ้ะได้เกตละฮะตึ๊กในยืนมือเหมือนตอนจ้ะคือถ้ามีมุกระบอมวยคือให้ท่านเจอเนี่ยเอาซีมวยได้แต่กว่าเราซีเพลย์คอกมาจ้ะครับเป้ได้สตรีจีจุนสงสัยยกเชิงบ้านแต่ยังการสงสัยก็ตัวยกใส่ก่อนนู่นหมกตรอดเมื่อตึกดังท่าจังเบาสตรีจุนสงสัยยกใส่ก่อนยกใส่มีออกมวยตำลังหากดังสมัติกันได้เยี่ยมซาสตรีจุนช่วยรกจับคลื่นจุนสงสัยได้ยกสปอนโดยยกเมนูครับเป้สมัติกันจอมสะสัวปมเมนูกว่าปามปรับท่าปัจจัยเหมือนไอ้ฝึกการสาวเชื่อสายรกบ้านได้ยินนุเตโปรจุนรงครัวมันสกอปเพิ่นเพื่อจุนสงสัยจะแบบละโดยใช้ปีบะฝึกการน่ะบันเติมแต่ในน้อมดาวจีบรอดในจีบก็ตรมีการปรองประหยัดผู้ชมพูจนขาดโคตรปราบใบกรุบยางลำใบบอกแปรให้กันลองมอกทะเลาะเคยเนี่ยสลบจังบอกเป็นนิสสมใบแต่เนี่ยหลุมเมียแต่สกอร์มีจะมาหากันเลยแต่ทะเลาะทะลอยจังบอกได้โดยใช้กูมีการปรองประหยัดผู้บัดสงสัยฤทธิ์การจุ่มสมัดกันเพียบเพียบลำใบจัดการติดตอนเปรย์เลียหากจมพูสตรีจนสงสัยแต่ปราบใบหยกสปอนโดยหยกสกอร์มีออกมวยดำหลังลุกสมัดกันหนึ่งคัดคอมไฟรกจับคลื่นลำใบจัดการตามตัวฉบับการทั้งมองโปนดังปีวิธีสักทำไมบอกเกย์หายทำไมแบบเนี้ยลุ่มเมียแต่ร้ายคือกลัวแต่ปรองประหยัดออมเงินแต่จ้ะคือถ้าดอลบาทเช่นบ้าเกย์ดอลมวยดำลังนะกันยังมวยดำลังแม่ติดบ้าแล้วยืนยัยเมียบ้านยืนยัยปีตราดอกตราเมียรอทั้งไงอ่ะมาจี้มันกันยังดังไงมีฮะอดดึงนิดหนึ่งมาจับบาทเต้หรือสายสมันสมันจริงไอ้นี่ขอสายสมัยเมียจริงละตินเลยนะว่ามีอะไรวิจโจเบอร์ยี่ปีดอลลาร์วิ่งให้ตาโจแปดจ่อแปดสับดอลลาร์เชียงไงมาจังบ่าจังเราวิจโจนั่นคือจังเมียซอสอ่ะจังจังไปกันในเชียงติงติงกันในเท่าเพียงโอ้กันยาติงตั้งปีจีนนั้นเบอร์ซันเชียงยมจามกาอยู่ไฮเชียปีปอนแบบไปยี่ดาบลางนี้นั่งลางจัดสับดอลลาร์เชียงนั่งจัดสับแปดดอลลาร์นั่งจังเราอาจลางไปแปดสับดอลลาร์เดินทางเฉยเนี่ยนะแต่เยือธาแล้วไทยเบียร์มันเป็นพลาตินีบ้างไทยจังเบอร์ซันเชียมุ่ยตะลังมาเด้อเบอร์แล้วยืดกระทำแล้วแต่ปีร้อยจังมาตะลังก็ปีปอนปีปอนมาตะลังดอกจีเจ้าเจ้ามาเด้อว่าก็กินยาเกตเตอร์ยืดกระทำมาจี้ปีหอยังไงจ้ะให้แต่ดอกจีมันปีปอนมาเจ้ายมินทักข่อยยมกว่าซัวมาตะลังเด้อมาตะลังสมาดอกจีอ๋อนะลูกจ้าบอกว่าคือจานะมือนิกฉันสมาก็สู้ปีตะไลแต่ยังทายตะไลก็ตะชายจีว่ายืนตะลองมาวิ่งยิงไทยมันยางไหนเนี่ยก็เราซีโชว์เบาคือจังบานมาแกร่งเกลียวกอดจ้านั่งบุญใหญ่ไปตามทบแผลไว้กระทาเป็นสลับตื้อ
tu hệ dối chẳng chà thế thật là tôi tu hệ dối tới tiếng mình cái nó lồi tu biết cho tới khi nó học kinh mình nhẹ phơi ha chắc là mình tới từ đào đây từ đào tiếc sự bài cái tới chừng à tê đồng bây giờ làm tới bàn miên tiếc miên sự bài đúng không dương rồi dây đi tít cho và dương dây vì cái nhà dây dương ba bòn thà nữ dương cùng luôn luôn về của ấy sập một vĩnh đầu trung tự tế từ vĩnh cô mình ai vô vậy tôi chụp mũi ra trong niệm nè thấy cái chuyện sai cứ tham niệm miên mũi chụp mũi quật sập tới quật vô tới tới cả chứ chứ mà cái nhà ta sập tới quật vô tới đấy chân con mình treo vô miên tới đây đôi tham bông bông thời cái ban cái bao cái được cái cặp cái bánh có tay gì ha nè ai sập tới tu hệ vô tư nhưng mình tới chọn cam pin mũi ta tu hệ vô tư cam phơi bọn này ai chẳng ai thợ lập lư và xong quật xong miền đại ca đây quật làm miền đại ca từ lơ nơi tì vợ ở ráng quật đó nè thà nè làm mà rụp nắng môn cả quật nơi rồi nắng quật tay thì cặp kê kê ở vô đây vô sập bánh kê đó vô tận nơi vua tới dục lăng từ từ sai nơi trả đây nè thôn na chui vô tranh phong thôn na anh ấy xong đại ca pi bữa xong mà rụp nơi vua ở vật sam khai phục chân nắng ngày tay hưởng bất nên khi mà đã than than chân men ở đây tay rồi xong cọ bên xong đại ca tha mà dục mình dục quật ở mình ăn mình bán sâm tê đã xa tài lư còn là tăng bị vô mà đạm mơ xế tài dục lăng thôn muốn nè khi nhôm lên trong ban ha khi nhôm khâu hai nơi tận dây chân á nó giục làng bà chân cái nhà chưa đấy nhỉ ấy là mình chưa còn một ban đá phù nẹt lắm dân vậy thì con để thưa bà mặt đài đặc biệt còn miền cốt cô vẫn thưa bà còn về nhà nó về toàn hoan nó cái hai tháng nó ngày nó toàn hoan chân và dân tham chưa còn cao đấy bà ní hư tiệt tôn tận năng của Phật Sát Na chia sẻ tình cảm chỉ dưỡng căn của Phật Sát Na sạp chẳng vì chẳng cứ Phật Sát Na tại đây tu miền lục bất tam phu lỗ thừa bón công thừa ba cái nát thừa ba tại ta miền nằm phu tọp sanh song huynh ba thừa bón của miền nằm phu tọp sanh song huynh nhỉ tại ta thừa bón phu ba bàn ba chả đợt này khác có thể nên nhom chăm sườn đây ở vùng đại nên nhom đi có chắc chắc gần tai vậy cả tha dương thưa bọn chúng mồi nè nâng hái xem dương bạn bọn này mình nè nâng xong tô mà dương bình và ta dương bạch tay tô mà nên tô sẵn một hại bọn của sao dương cứ ban pin nẹp xây mà thưa đại dương bình hả cha mình ban pin mà nè nâng bán và ta dương ban pin mà nẹp xây hay mà nè nâng dương bạch tay chữ bát nè nâng nâng tự cam kho là thường này đây tiện cho thao thưa côn ban tô nè cha và ta dương ban chỉ từ ban tùng vơ lõ pin nẹp được tay xây tiết mà thưa lời dương bình bà lý dương gì thì nhà gì cho lắng cứ chạy tôi từng bọn bà gì tới về ngay cứ dương giấy pi bà chạy tôi từng năng chỉ một cô lụa mía mà nè quạt chỉ nè lụa mía đã đâm cho bà hầm pi cửa làng ca pi mía bị cài câu hỏi một tay quạt nơi tay thọt lưới tranh bao còn là bắt giờ bọn chúng khơi khôi ha tôi chia cái đầm lấy chừng bốn con là plot á mê tha đáy con gặp nè chúng miền ở vậy thì mẹ bận giờ pi hai ca nên mình đi thà cầu pi cả tòa pi dục cường làng ca sài gòn nông thực công tới đường thành sport cô chào lão nông phần đường ao smart cách chui em ra cung và tái smart cách quạt bàn tâm được vì các bạn còn mình ai chui bàn đi để sai vị chia ca thôi và hai là bỏ dương hai mươi tiết quạt ở chân nuôi rồng cua nắng quạt score phần pi ở và chân sau sài ở cho bạn bạn trong một bạn đời xa và cháu lúc mẹ thay cháu chân thông say chân say nè chạm bóng quận mơ khởi học là ọ phòng đời xa nè lụng miếp ôn xa đây dụng mình tâm tay đọc rạp vị trạm bởi xem chị mình khi nếp pin nè bạc của quận hiền này đời xa khơi mình nè ai chân hay vây khmên chân tức còn xù chọc bảo chúng ta vẫn mình thì mình đều chân ác chân quận yên bị phổng bị chặt khu chân mình xâm chân mình là càng xa mẹo quà này mà con sư sầy vì bao bắt đồng bóng mà còn nơi bắt đồng bóng và đời xa ta dự và thiên âm phía chắc là nhiều lực lắng rưu nơi khăn bắt đồng chạy mà chẳng còn sư sầy trên nhà ở đây xây hơi vì dương dây bi tiệm tôn tình năng bà chân khó khôi ní cứ thác quạt trùm niên hay là với bạn thác quạt trùm niên như thế giờ cả lòng mắc của thơm miến này cả nơi dân cả nhà cả nơi đã quạt thư từ tình như kìa lăng ca cực thà chữa cả mùi quạt lại bọc bán á bởi sân chia nhạc lụa nâng quạt phơi quả hết còn ban tuần đất mơ dục chất tục đạo thế chân còn ai mà càng lụi đỏ đồ bản hay là vậy ra chia bị xét khi thà cái lấy đi đã còn ai ở lụi bán là giả thua cả đồ bán á khi thà đầu xa tại sai có đôi khi nỉa riêng rơi đôi khi nỉa cả nhà ủa thôi là sai cô riêng là hai thà riêng ở cái app chứ này
cái thà riêng cái ép á chà sợ đăng tìm ra mi miệng kì chẳng và mi riêng là cam riêng cái ép chẳng á kìa trộm lư cái gì vậy trộm bờ một một cái ép thôi chẳng nhớ lắm một cái ép chẳng chẳng đâu xa tay chân khâu khâu nắng quạt ban là vừa sạc quạt nắng thì cái ép chẳng này nó vừa quạt từ hồ tinh nắng quạt sầm lăng mưa tu miên á đam miệng sai cô riêng rồi đôi chân nhía hạ hạ cái nếp quạt chập lan bà chèo cá lõ chập lan thuộc cam phiệt bà chân từ lo mau bình to pi quạt phương cam bàn hói và quạt bàn rốt kịch kịch luôn bắt sầm mau là chân trước kia từ nơi ấy tiết nơi ấy chập bàn bà chân mình hà cam phiệt hay là kịch luôn thế này chân mình hà dương sọc sài đai chân chia xa mũi có đôi chia mặt cách cô qua bàn sơn hồng phố đó chỉ có tiếng ó mê ta rồi chặt bịch cháy bà đời cuộc bà đời xem ra đây cuộc rồi sập bỏ chân khơi khơi xong bây giờ nhà thợ quạt cuộc chết thay vậy thì thợ ta khơi cái bao nẹp khum bao chia bờ rót con chết thay vậy mà anh thang mà tôi cái tiếng ó sao ta mình thợ chặt bao kê tê mà tôi cái thang có thợ mình chặt bao kê nào đừng chặt bao nâng vì chỉ thò mà chiên mà đừng na có thợ chặt bao kê tu bây nè thông ốc nhà ai đóng khác không mua chỉ vật cốt có thợ chặt bao kê này dương thử từ tua score chậm nói năng tua dương sạt bay à ná năng miên chậm nói thay cái dương thợ chạy bao kê và tay thợ thả bị môn ấy chân tay khỏi máu có miên bắt thì sao ấy chân tay thợ chạy bao kê à thợ sao tại thợ vậy tay chỉ biết mà đâu mà nè nè sao tại thợ chẳng ở mà men tha sao tại mà nư qua thôi nè thông hai rồi trời ạ đom hai con mình đã chạy bao này này chưa thả được từ cá thợ chạy bao kê mà đo cái tay chỉ bắt thì sao ấy chân tay chân hay vì chỉ biết nó không sống cùng chà trời tại chọn cắt tiếng ơ sốt khăn cứ dương cùng bắt bóng hai dương tô mình anh được có đo thân ạ cực lời cực tâm tâm cho cùng mà đai đây với tôi được gọi xa khát bóng phân nâng chư chật nó hốt đo thẹt khôn chư anh chân sống khăn cứ chỉ vẫn nè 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 có thật lọc chạy bao kê đai xong bay tay xong mặt tất cả không có tôi có thật lọc nè chạy bao kê được khỉa đai xong bay tay bạp bút chà bạp bút mới chạy bao mìa xong bay tay bạp bút có quạt nơi chạy mìa nơi chạy nơi mìa sẽ trời chơi chơi được khỉa mình chân chỉ vẫn nè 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 mà đai mìa nè nè ngọc sốc mùi chỉ vẫn bị cắt nó hốt đo sạp tì bạp bút chỉ trông trời hơi gọi là tha cả nơi đa là chim co lũ miên quạt tránh bọc chân cơ khơi nó còn là bị cầm ro cầm ro cá miên mà dư dư thua thua như nó chẳng tới chẳng là vậy là quạt bộ đầu chiều đó là tham xong bây tại chim co lũ miên đã quạt đầm miên với cái con ba lót của nơi tới tránh bọc chân cơ khơi chẳng xong học chiều đó mình tạm chặt vào chạy tránh bọc tỏ tiền